Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó añárar Rohingya Tomato gurupor murubbi hozrot ól? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah beggúnore bála rakók. Onorar duaye añáráre Allah bála raikké, alhamdulillah, Allah taala cúkuriya, bade onorar cúkuriya. Onorar sámmottú Assam Soban VDP loi házir óiyum. VDP óilde iín Indiyar. Tarík óilde aziya Me macór 16 tarík, 5 mac, 2022. Toi ei VDP gín zedún niki fura duniyar mazé Rohingya asó, onora download gorí fúnibolla kucíc goríba. Fúni baade Allar yakinor sáte amol goríba. Ar zedún niki siyasotdar ókkol asó Rohingya, decót bidecót, Yurop, Amerika, onora ekkána gorí lilai gorí, óre ekkána gorí download gorí saibolla Allah taala hedayot douk. Indiyar mazé 200 miliyon, óito fare 150 miliyon musolman asé, kalmala musolman. Ar musolman hín bekkúlun elomdar ókkol. Abar bekkúlun elomdar ókkol, elom sára nái. Só, aziya Indiyar Hindu governmente hondilla goríyore zulum gorér. Hondilla gorí zulum gorér onora só. Onora e VDP, Assam Soban VDP iín onora download gorí só. Demakor mazé ano. Elom ola decór mazé hondilla 200 miliyon, 150 miliyon óito fare musolmanore Indiyar mazé hondilla zulum gorér ba aziya. Ar Rohingya baf bái maa boinaindóre hoóidde. Ar ziín niki siyasotdar asé, hétarare hoóidde bicí. Bekkúlun maralla mat. Kalmala musolman, Allah sáte asé, añára bekkúlun maralla mat, kaferore maralla mat. Hás gorí ziín niki Rohingya siyasotdar ókkol asó, Allaye onorare hedayot douk, ettefak, ettehador sáte ham goríbolla, Arkan zobinolla, maa boinaindór action loibolla, ar hók jamat zibá niki asé, Rohingya Tomato, ibá 5-6 bosóror bútore hoddúr torki óiye dé, yíano onora Allaye tuáñra dilor mazé hedayot douk. Só, Indiyar hálot gán só ya. Indiyar hálot gán só. Indiyar hálot gán só. Onora. Añára na elom sára. Rohingya añára na elom sára. Aijja elom ola decór mazé Indiya hoóde yían hondilla elom ola. Báiyain, ó Rohingya baf bái maa boinain, onora kéyal gorí soónne. Onora nizor decór lagén kucíc nogorór, mehénnot nogorór. Ar zibá niki Rohingya Tomato asé, Al Yakin Abu Ammar Januni, Allah rahamu. Onora sáan nodór, thiañ foicá nodór, maa boinaindór action loibolla, Bormar zalem government loi mukabela goríbolla. Onora hé báiyaindólla kessú olfo Rohingya báiyain, elomdar ókkol hásarot goródde, Allaye hedayot douk. Buzíba, buzóro, aró buzó. Bekkún maralla mat. Indiyar kaháni onora só. Elom ola decót mazé edún musolman, kalmala musolman, din Islam, iín tákiyóre hondilla gorí zulum gorér Hindu governmente. Modi sorkar zibá niki munafek asé de. Bekkúne hálot ettefak, ettehad hoóde yían bicí boro zinis. Bicí hoité bicí boro zinis. Bicí hoité bicí boro zinis. Elom olaye cúruttu ham gorí nofaré. Fisóttu ham gorí fare de. Bisar di baade bisar yían faisala gorí fare de. Maralla mat. Marile bisar goré de. Mor ziín niki siyasotdar ókkol asó, Yurop, Amerika, hás gorí onoráre hoómodde, muiyó hoódde Rohingya. Onora zen Arkan zobinor tháir asá, muiyó Arkan zobinor tháir asá de. Mari bade bisar gore de, holom loi leke de, zikka pecar ókkol diya fore, híkka pecar di de. Agottú mari fela foribo. Hétolla hoitó saidde, Arkan zobinor maze ze zulum gín goijjé añárare, Allaye daháruk. Kaferore kafere mariyore hótom gori dedde, onare dehór. Ar tóke añára nizam mari boi táikki, tóke añára ezzonolla ezzonor hásorot. Mor báiyain, mor murubbi ól, mor maa boinain. Arkan zobinolla no báfodde, hé báiyaindore, hé maa boinaindore homodde. Hás gori, hé lidar ókkolore homodde, hé siyasotdar ókkolore homodde, hás gori. So, Indiyar maze elóm sára Allar banda Rosulor ummot nái, musolman hoó de hín nái. Ettefak no ónor zoriya hodún mair hár. Tará zodi ettefak, ettehador sáte zodi Allar zikir lore ei kaferore marito, Allaye kamiyab goráito. Kamiyab goráito. Ettefak no ónor zoriya só hondilla gori mosjidor maze mara hár, marer, dori dori garir maze golair, hétolla hoitó saidde, ó Rohingya baf bái maa boinain. Onora Indiyar hálot só, oinno decor hálot no saiyó. Bazi ziyán niki dec asé Indiya, híyanor hálot só yián. Hoto miliyon musolman asé, hoto miliyon. Hé? Óito fare 200 miliyon, óito fare 150 miliyon, óito fare 100 miliyon. Aziya ettefak no ónor zoriya Hindu hukumote Modi sorkar zibá niki asé, Prime Minister, ete añára musolmanore hondilla gori nirjaton gore só. Elóm ola ókkolore. Hétolla hoitó saidde, añárar hókor jomatore onora sát do. Onora tiañ foicá do. Ze decót así añára hé decor ain kanunore mano. Ar hé decor maze hálot híyano só. Añárar hálot. Dur dur sese. Nizor roton hoó de yián beci omullo niddon. Yar ageyó onora hoi faro, bout tonzim ókkol uttíl, 40 bosór, 45 bosór, kamiyab no. Héçe ziín niki zimmadar ókkol asé. Nam kiyólla dóra fore, nam de zano. Iínor hollók gora ónor zoriya kamiyab ói no fare de. Héntolle ziín niki añárar báiyain accíl, beci kucíc mehénnot goijjé. Nizor koume yó kessú luksani goijjé báiyaindóre. Ela buzí só, mor báiyain, mor maa boinain, Arkanor zobinor maze asé de hétara óiti, baár decor maze asé de hétara óiti. Onora e bidiyo gín saiyóre onora demakor maze Allar zikir loiyóre golo. Buzí faribá. Indiya hoó de yián hotor dec ar hoto miliyar manúic asé de hín. Mane, aijja musolmanore ki goré só? Elóm asé. Elóme cúruttu ham no de, fisúttu ham de de. Forofottí ham de de. Mari baade bisarot za de. Tó baade holom loi lekí de. Zikká faisala gorá fore, híkka faisala goré de. Agottú mari fela foribó. Hétolla añárar nojuwan báiyaindóre Arkan zobinor maze juddó jihad gorédde Bormar zalem gormit loi. Onora iín hé báiyaindóre sáñt do. Ar Mog zibá niki asé Arkan zobinor maze, etará hondilla mastar plan loiyóre ham goré só. Añárar Ruáingar fiçór uore hondilla hókumot bañder, hókumot salar. Yián onora leila gorí só, hondilla mastar plan loiyóre ham gorér. Onora meherbani gorí Allar waste Arkan zobinor maze Mog zibá niki asé, Kaintoka, Tuminai, iíne hondilla añárar uore hondilla goríyore nirjaton gorér, onora yó só. Onora yó tarár statement ókkol fúnor. Añáráre tará gulami banaibólla saádde, átor muçe rakíbolla saádde, héndilla ói no fare. Tará zen Arkan, añárar hé Arkan. Añára hámaha iín maa boinaindór bodola loiyum. Incá Allah, naraye takbir, Allahu Akbar, Al Yakin zindabad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí gurufór báiyain, hotár maze golot ó, maf gorí diba. E bidiyo biga sówa onora download gorí saiba buli acá mot goromor. Zedún niki Ruáingga asó, maa boinain, gorónor bútore óiti, kemfor maze, baár decor maze asó de, yiánor hálot sóiya. Assalamu alaikum.